Ассаламу алейкум, вежарий, йижарий. Суьйре дика йойла шун массеран а. Ту Забайкальехь Ӏаш болу вайн нахе дӀаала дезаш, иштта баркалла ала аьлла, цаьрца хиллачу хӀуманна дӀаала дезаш цхьацца хӀума ду. И хӀинца ас иза эр ду, ткъа и алале, сийсара хиллачунах лаьцна ала луур ду суна. И цхьа хӀуьлла, цхьа гӀо яьллийрий, и цхьа взрыв хиллийрий бохуша, оцунна цхьа сихвелла, оьгӀазвахана, цхьа а шиъ а видео яздинера ас, сийсара жима сихвелла къамел а динера ас. И тахана, и хӀун дара хаьий бохуш хоьтту соьга, бакъдерг дийцича, и озвучить йина йолу и цхьа кема дара алар доцу кхин совнах суна цхьа подробность хууш а яц. Иштта массарна хууш дерг хаьа суна, кхин совнах долу подробность ца хаьа шуна суна. Дала гӀоьнчу хӀуманах лардойла массо а. ТӀаккха сийсара ас и сообщенеш яздинчул тӀаьхьа, ва алейкум ассалам, массаьрга а ду салам маршалла. Сара цхьа короткий эфир хир ю шуна, 5-10 минут максимум дуй, Дела реза хуьлда. Магаева, Дела реза хуьлда шуна. ХӀара короткий эфир хир ю, цхьа сихо хӀума ала аьлла, аравала везар ву со, Дела реза хуьлда массарна. И сийсара иштта соьга дукха наха, хаза нехан санна чӀогӀа цхьа поддержка еш, накъосталла деш, цхьа чӀогӀа дог оьцуш дукха хӀумаш яздина сийсара соьга. Ас ша йолу каждый комментарий ас йоьшуш ю шуна, бакъдерг дийцича, дукха хесто волавелча, суна дуьхьал жоп дала цхьа эхь хета суна, цхьа товш хӀума ца хета. И юха а тӀаккха а бан ас хӀара, со вацара деш верг, вай дукха ду, хаза нехан санна дукха ду вай. Иштта со ма вийцахьара, просто шуна гуш верг со бен вац, шорта нах бу хӀокху юккъахь, со ма вийцахьара аьлла, иза дехар ду шуьга, Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха, ну, чӀогӀа иштта дукха наха яз а йина сийсара, Дела реза хуьлда массарна а, Дала сий дойла, ас ша ерг йоьшуш ю шуна, просто цхьадолу хӀумаш дуьйцуш хенахь, дуьхьал вистхила а эхь хета суна, язъян а эхь хета суна, Дела реза хуьлда шуна. Дала мукъалахь, кхидӀа иштта цхьа сиха ца вала а хьожур ву со, тӀаккха сайга хӀокху чохь цхьа вон хӀумаш язъечарна уже просто блокировать бийр бу ас, хӀунда аьлча шайн хьатоха луучунна вай ма-аллара, телефонаш ю, кхин ю, хӀокху чохь язъеш берш цара, шайна хуур ду-кх царна. Дала ийманехь совдохийла вай массо а. Сихлой хуьлу, оьгӀазвоьдий хуьлу, шадерг хуьлу, дуьйцур дац вай, Дала мукъалахь. Кхин сайн ма хуьлу кхин оцу хӀумашна, вон хӀумашна реагировать ца дан хьожур ву со. Так, свет дӀайийла. Машен чу. Иштта хӀума ду. ТӀаккха со ала гӀерташ верг, хӀуьлла. Собар делаш. Со ала гӀерташ верг, хӀинца дукха хан йоцуш ду, Ингушетера, Малгобекский районера. Иштта цхьа нах связи бойлира вай царний. ХӀуьлла Забайкальехь гергара стаг вара шайн, иштта кхин цунна хӀун хилла-м ца элира цара, схьахетарехь, иштта цхьа несчастный случай хилла, травма хиллачух тера дара цунна, иштта лазийна стаг ву шайн гергара стаг. ТӀаккха больнице кхаьчча а ву, и черепно-мозговой травма ю, лоьраш кхин дукха хене вер вац аьлла, и цунна дуьненахь ваха уже цхьа шанс яц аьлла, иштта аьлла шайга. ХӀинца шаьш цига дӀакхачале, цига хьажа цхьа а хир варий те аьлла, Забайкальехь дукха гена меттиг а ю, иштта вай Малгобекский районера вай вежарий связи бойлира-кх. ТӀаккха цхьа дикка хӀокху шарахь назначить вина цига представитель главы Чеченской Республики ву оцу Забайкальский краехь, Дагушев Мухьаммад бохуш. ЧӀогӀа бакъ стаг ву ша. Оцу Мухьаммадига ала аьлла, уьш связи баьхнера вай. ТӀаккха оцу Мухьаммадса, цуьнан накъосташа, оцу Читана дика генахь хиллера и меттиг. Цуьнан накъосташа, уьш хьовса а хьовсана, оцу цомгуш стаге, оцу лазийначу стаге хьовса тӀе а баханера уьш. Но тӀаккха а цхьа ши де далале, иштта оцу стаге валар нисделла, и Дала декъал войла, Дала гечдойла цунна. Оцуьнан валар нисделла, юха оцу Мухьаммадса, цуьнан накъосташа, суна бакъдерг дийцича, важа накъостий цуьнан ца бойзу, цӀераш ца хаьа суна. Оцу накъосташа цара оцу веллачун гергарчу нахе цхьа а хӀума ца кхочуьйтуш шайн ма хуьллу, и гӀуллакх шайна тӀе а лаьцна, цигахь вай бусулба динехь лело дезаш дерг шадерг лела а дина, юха хьадийцарехь, иза цӀа бохуш, и цӀа валош а, оцу нахе шайга харш ца йойтуш а, цигахь дерг а тӀехь, и цӀа валор дерг а шадерг шайна тӀе а лаьцна дӀа а дерзина, чӀогӀа хаза оцу нахана иштта накъосталла дина цара, иштта цу гӀуллакхехь дакъа а лаьцна цара. ТӀаккха и нах а юха шайн и тезет хӀума дӀадирзинчехь, связи бойлера юха оцу Мухьаммадина а, цигахь оцу Забайкальехь оцу Ӏийна Ӏаш болу оцу нахана а массарна баркалла алахьара, шайна чӀогӀа накъосталла хилла цунах аьлла. И хьалха хӀинца хьастагӀа Тверехь долу гӀуллакхе санна, хӀинца тамашийна хӀума дора баккъала а, хӀун олу цунах, Ася Асхабова, срочно номер лойша, 8 928 002 56 56 тӀе дӀатохахьа телефон, тӀаккха хӀора цу Аптис соьга хьаэр ду хьуна хӀун ду. Вот, иштта хӀума ду, цара иштта шайн хилла долу сингаттам тӀехь гуш бацара царна. Оцу Мухьаммадина а, цуьнан накъостана а массарна баркалла алахьара, чӀогӀа накъосталла хилла шайна бохуш бара-кх уьш. Иштта хьал ду-кх, цундела и дӀаала аьлла суна тӀедиллинера, аса и дӀа а баккха. Мухьаммад, хьуна а, цигахь хьан болу накъосташна а массарна Дела реза хуьлда. Дала аренца вайнах иштта вовшех хьовса а, де эшчахь вовшех тӀехӀотта а иштта латтадойла вай шадерш. Дала аьтту а бойла, Дела реза а хуьлда шуна. ТӀаккха хӀокхунна тӀехь сайн эфир чекхйоккху ас хӀокху сохьтехь. ТӀаккха салам деллачаьргара массаьрга ва Ӏалайкум ассалам, салам хьаийца. Дела реза хуьлда шуна массарна, буьйса декъала йойла шун.